Siapa si Nime? Si Nime nonoknya lu tengkuak dah lu. Kasih kambing. Nonoknya. Tuh. Gua set apa lo? Gua lemparin lo. Mulut lo gua bakar. Tahu gua bakar. Nonok kebun sama lu gua beli dia nonok sama kebuat kal. Si Nime kudu dibeset. Iya. Kayak nonoknya lu gua jangan pakai buat kal. Bohong. Tomat lu tes tomat gila. Si tomat siapa tomat? Lu bongkarin nggak sih? Tai. Setan nggak abang banyak kayak si Nime lu gua set nggak emak kalau rumah abang tuman tuman lu nggak lu gua set ya si pakai mobil mah gablek mobil si Evan si tadi gua set mulut lagi kerja bandel banget nih si Sakam anaknya suruh pada dioper-operin apa si Sakam anaknya? Kagak ada yang dioper-operin. Dioper ya kemana ge? Anak Kagak dioper-operin, apa yang dioperin? Mana lagi lu oper kayak Emang bola sama saya? Emaknya udah kayak lakle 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 apa lo, bukan makan ayam apa lo, ketawa lagi orang ngebakarin sampah lo. Ya udah ini. Sono sono, orang lagi kerja sono, lu kagak ada kerjaan mak lo sono. Lah. Bawa suruh dioper. Lama saya kerjanya apa? Balu kerjaannya kagak ada kerjaannya no. Orang yang pada kerja. Banyak kerjaan mas saya. Udah layannya sama bapaknya, bapaknya udah kayak orang gila. Loh, bapak saya emang nggak gila. Emaknya gila. Enak banget Polami. Udah pada gila semua itu golongan dia. Polami nu dikasih kambing. Gua set apa lo? Gua lemparin lo. Mulut lo gua bakar rumah lo. Tahu gua bakar rumah lu lu. Besat beset aja. Gua set, gua set, gua set. Lu yang kagak pada bener orang. Iya orang. Gua mah bener. Itu lagi rojok-rojok. Gua oh, ntar gua bakar lo. Gadis lo nak kejambar lagi lo. Iya lu. Udah kagak bisa kagak apa mulut aja. Udah lainnya udah timpa sama pala lu nonok lu dibeset kalau malam. Perempuan apa lo? Kerja kagak apa kagak lo? Di alam. Kerja kagak apa kagak? Lah saya kerja Polami. Kerja supir. Dalam buat mulut tuh udah kayak pintar Megawati aja lu udah egle gebleng. Kenapa Megawati? Kenapa Megawati? Kok kayak Megawati aja itu dia mulutnya juga kayak pada si Asgila. As gila. Udah mirip pada si Asgila. Asgila. Mau buat No, Haji Bayong no. Apa lo? Oh no, Polami. Pada ada yang ngasih kambing. Polami. Korban, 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 korban. Mau kok. Iya dia mau korban dia. Itu kita konten Polami. Ayo kita bikin konten. Meleduk lo ntar no. Buset deh. Diajak konten susah banget. Oke guys, inilah Polami. Polami keseharian sibuk-sibukannya dia bakar sampah. Sekarang Polami dia mau dance. Polami bisa dance ya? Awas gua lagi kerja, kamu ngurus-ngurusin segala penyanyi, segala apa. Orang gila dia yang nyanyi-nyanyi aja orang gila itu. Lah kan penyanyi jago nyanyi. Nah, gua nyanyi lagu tai, menurut. Oh, judulnya lagu tai. Emang ada, Pok? Judul lagu tai. Nyanyi lagu apa? Ya udah, Mpok nyanyi lagi gelas-gelas kaca. Layan masih umur anak orang gila. Lah itu bapak saya. Layan masih umur anak orang gila. Polami suaminya Sakam ya? Polami ya? Si anu si Uun si Tini. Gua setting orang lagi kerja. Orang lagi kerja lu yang beset-besetin aja lu. Polami mau dibeset. Orang lagi kerja, jangan diganggu-ganggu. Ngeganggu ngapain kerjaannya? Ngebeset. Emang kaya. Kaya-kaya aja. Polami kayak mega meren tuh. Kalau mega orang kerja. Dalam Polami emang mega aja. Sebenarnya Polami mega ya katanya. Mega saya tahu Polami pega. Polami tahu nggak? Polami dikasih kambing ngono. Buat Polami besok akikah. Akikah apa akikah tuh? Polami. Ini. Awas meleduk tuh. Ntar meleduk. Iya makanya Polami jangan deket api sini geseran. Orang lagi dibakar. Ngapain lo kerjaan lo? Mantau nggak lo? Karena suruh mantau lu si Sakam lu ajarin orang gilanya lagi. Ah, kenapa si Sakam? Lain bat sama si Sakam. Si Sakam salah apa? Sakam pada goblok. Suruh dibongkarin. Sakam, si Sakam keturunan itu pada dibongkarin orang gila tuh anak. Tahu bebulakan asem moron. Orang pada bebulakan asem. Orang sini me, orang sini me lagi orang gilanya. Orang sini me orang gilanya, palanya. Si Nime kenapa? Sini me orang gila nih. Lah, emang Polami tahu si Nime siapa? Sini me si anak orang gilanya. Beras orang dirampungin, beres makan obat capek, tidur bangun di rumah orang. Si Nime kudu dibeset. Pokoknya. Iya, betul. Siapa yang namanya Nime? Kita beset. Apa aja, Polami? Budak, pada budak kupingnya disuruh dibongkarin, pada bilang ke brengsek. Emang. Eh, lu, si Tiwi, itilnya emaknya lu rojok itilnya. Itu empok saya. Si Tiwi, lu buset kepala. Lah, jangan, itu empok saya. Beset-beset aja. Tuh, Polami udah ngebeset sama siapa aja hari ini? Polami? Iya, lu. Kalau gua kagak apa kagak lu. Orang yang kerja lu yang ngebuat potong lu. Asing tadi. Asing apa? Orang kerja lagi diganggu-ganggu sama si Komat lu tes Komat gila. Si Tomat siapa Tomat? Si Komat, eh, lu bongkarin nggak si Sakam, lu bongkarin nggak rumahnya yang gedong itu pada dibongkar-bongkarin. Mari kita bongkarin. Komat itu orang gilanya si Sakam lu ceburin nggak? Betul. Coba kalau orang gila. Neng nono tai, moro, lagunya lagu si Piut, moro. Mana si Piut? Kita gue tuh bongkar, lu bongkarin nggak si Piut? Soalnya dia bikin patok di sini gitu. Piut itu orang gilanya itu. Pas. Piut lu mantau nggak lu perempuan Jember? Kagak gablek lu pada bongkar-bongkarin. Orang pengerampokan lu. Si Nyimenya buandel banget tuh. Si Nyime lagi nonok udah kayak rampok beras, rampok padi, udah kayak gembel-gembel emang seorang asing. Di sini mah kagak ada seorang asing. Betul. Orang gila. Betul. Siapa si Nime? Si Nyime nonoknya lu tengkuak dah lu rojok nonoknya. Betul. Lu buset dah si Nyime nonoknya. Gua jadi pakai buat kali tuh si Sakam mulutnya lagi. Mana si Sakam? Itu biang kerok itu si Sakam sama si Emang, Nyime. emang iya. Dia jadi pakai buat Emang iya, kali mulutnya. Emang. Gua ada bilang pembrengsek banget di rumah orang kerja kagak ngomelin orang lu rojok mulutnya si Rojok Nyime. aja lu sekalian, ayo. Eh. Gua dong gak lu pada bongkar so mantau gak bang si Piut boolnya gitu. Mari kita bongkar. Muka tau buang si Piut di asing-asing ke mulutnya lu rojok lah. Sini lu, gua rojok. Mulutnya tuh bang gadis nono kagak Gablek gua lu. Orang gadis kagak buat kayak orang kaya aja segala padi-padi orang segala apa. Apa dia? Lu anggap orang kaya. Sok kaya dia. Asing segala apa emang kayak Si Nime. pengen gua nonok itu si Naimi lu gua set lu taburin apa gua pada masuk tuh tangannya kiting 20 tahun. Betul. Nanti kiting gelo udah tangannya kiting kagak gablek coba keturun si Piut kayak orang kaya aja. Pengen besek kiting itu, Lu Pak. bongkarin gila. Ayo kita bongkarin. Kita panggil tukang. Itu gedongnya pengen gua lu bongkar apa setan tuh orang. Emang mana sih gedong mana? Orang gila didirin kupingnya gua ada budak. Budek emang. Matanya buta, kudunya dicongkel, tabang ketemu Congkel. orang buta. Ya. Gitu. Timpah aja pakai batu kali. Nonok itu si As gila, atau si As gila gitu, lagu-lagu si As gila gitu. Oh, lagu si As. Ay, ini As gila, nonok kebun, sabuk lu jejelin, dia nonok sama kebuat kali. Betul nih. Perempuan Jember. Gua tuh mau gua lemparin ke laut, sono mulutnya lu jejel. Di si Saleh lu bongkar nggak sama gedong itu? Bongkar si Saleh. Biar mampus dia. Gua Sama buret. kaya banget di si Saleh eh. Eh, yang si Suhai teh nonok teh lu gua jangan make buat kali. Boolnya kalau ada abri. Kalau ada abri nonok lu gua jelin ya. Orang gembel dia lu gitu. Masuk pasar rumput asal kita tai. Nonok ya. Lu lempar nggak maunya si Nyime, lu gua set nggak mulutnya. Lu atepin aja orang gembel sama orang kaya, orang kagak gablek. Orang gembel. Si Nime. Kagak gablek. Orang gembel kagak mau mantau, mantau si Asia keturunannya kudu kontolnya pada dipotongin. Betul, kudu dipotong. Asing tai, kawin sama si Boni tai, kawin sama si Adik tai, berpuluh-puluh tahun. Betul, berpuluh-puluh. Mengaku sama si Adik tuh, lu buset ya mulutnya. Kita buset. Sama si Boni lagi lu jejelin pakai batu kali. Kita jejelin pakai batu kali, kalian pakai batu apur. Gembel gitu. Perempuan gembel emang banyakan ya. Bawang tujuh si piut palanya sampai upras lagu tai meren. Iya, Katain tujuh si piut bool tai gitu. Betul. Si Piut tuh banyak kan padinya. Banyak tadi nggak boleh ngerampok, gudang orang mah gudang dia. Lah, tapi kan kalau misalnya dia padinya boleh ngerampok, tapi kan buat dia. Gudang orang udah kayak si Nime, lu gua set nggak emaknya lu lempar orang Jember bilang. Itu orang dia bebuan kagak tahu orang gila. Emang. Bilangin kata orang bebuahan, ada orang si as gila gitu, boy aku dirojuk di mulutnya gitu. Betul. Kata orang si as gila lu gua set ya si as gila. Mari kita boset boset pakai apa? Pakai bambu. Gembel buta dia keturunannya orang kagak gablek Emang gitu. Kagak gablek gitu keturunannya, siapa sih itu? Kayak orang kaya aja pagi orang segala apa, emang lu kaya banget ditaruh-taruh di rumah begitu mah dia bikin enak. Nah, sekarang kok Pantesan kagak mau mantau mantau. Masih kini meh kita samperin rumahnya. Udah kayak juang beregle pengen dibakar nyawa bangkainya orang kagak gablek gitu. Orang senyawa begitu lu bakar apa bangkainya orang kagak gablek itu, orang yang bebuan matanya udah buta kali. Gua anggap orang kaya murun. Orang sekagak gablek begitu. Sekarang si yang kagak gablek siapa sih itu? Itu yang kagak tuman, tuman, kayak malam itu lu potong pakai mesin ketapang. Gua mesin kayak itu lu cium, lu jual jeli pakai mulutnya. Jangan. Biar mampus dia. Tertawa, Tertawa tertawa orang Jember. Segala masjid-masjid didiriin segala apa udah kayak orang kaya lu kagak gablek. Gablek guys sekali. Segala aja lagu tai murun gitu. Ipa pakai mobil. Impa pakai mobil mah gablek mobil si E-nya sama si Absa lu jadiin lu kayak batu kali. Iya, Lu betul. potong pakai mesin ketapang kalau dia ngelawan lu jajalin ya ke mulut ya orang gembel gitu. Boleh. Orang gembel lagi dibiang-biangin. Jejelin pakai batu. Tahu lu kagak gablek mus kafir tolol banyak anak udah kagak keempanan anak bini lu udah kayak copet ya begitu. Kalau kebagian ngomong gua. Kayak kaya aja si adik si adik si adik kagak pasukan lu kayak orang pejajaran. Emang. Bukan si adik, buset mulutnya. Hanya ngaku si adik matanya lu congkel. Yang ngaku si boy lagi dia ngebunuh mati si boy lu congkel ya matanya. Congkel kalian. Biar mampus dia. Apa lu si Kurnai Kurtubi apa lu bukan? Ma Oto bukan lu. Betul. Ngaku si Kurnai, ngaku si Kurtubi apa orang rampung. Apa lu? Kagak gablek pakai ngaku-ngaku Ma Oto keturunan siapa lu make-make pura-pura lu masih Judin. Dia bandar. Lu mah namanya si Judin sama si Udin. Betul. Bukan si Kurnai Kurtubi itu tuh ngaku-ngaku kata si adik kagak tahu masih piut palanya ngebohongin orang. Kagak gablek segala padi orang segala drum-druman. Orang gila begitu mentang ditaruhin druman, dibongkarin gedong-gedong biar mampus dia. Taruh di mana? Orang yang kagak gablek kagak tahu diri. Lu anggap kaya buat pantes kata dia, dia lagi ngemper di rumah lagi ngemper dianggap kaya banget meren. Kagak tahu orang kagak gablek. Kere semua kayak nyari keributan kekayaan. Tapi dia punya bandar ceplik. Kagak tahu mah kagak gablek. Tapi dia punya bandar cabe. Orang kagak gablek bandar apa? Bandar nonek tai. Ada bandar cabe. Tai. Bandar cabe ada pedes dia. Orang pada kagak gablek. Soal perampokan kesenangan. Senangan banget ya. Orang ngaku-ngaku seorang barat, seorang asing, ngaku-ngaku si Kurnain, si Kurtubi, kagak tahu mah orang gila. Betul. Orang gembel gua kagak gablek. Tapi dia punya karung. Orang gembel, kagak gablek, orang Jember. Kagak Orang bisa. Minta dicekek lehernya kalau kata si adik mah palanya gitu. Lah, tapi Kubu dia si piut boolnya. Tapi dia punya karung, tapi dia punya jahit. Boolnya bool si piut, bukan si adik. Dia itu penipu orang, orang Bukan. kagak gablek. Tuh, tukang garam tuh. Orang gembel mustafir, kaya itu boolnya tinggal pada lu buaset, buasetnya memek. Lah, jangan Biar dibeset. Mampus orang kagak gablok, orang gembel, orang jember gitu. Pangkat kagak ada pangkat, yang ngaku basi-basi boleh ngerampok lu gitu. Tapi dia punya pangkat stempel. Rampok kagak gua beg nonok gua diumbar aja, jangan dirojot mulutnya, dibawa di basi-basi lain yang dianjung. Oh, gak capek dia keenakan buatak ditampek kalau tiga kampak lu jual dia kepala. Jangan. Sampai kampak dia di tiga sampai tiga kampak di sana teh jago duit. Kita kalau bisa mulutnya makanya congkel congkelin palanya dia biar pada mampus dia, orang pada penipu. Nggak bisa. Segala kampak orang apa tiga segala botol-botolan ditangkring-tangkring, udah kayak kaya aja. Kagak kaya dia mah. Si Dedi, Dedi, bukan si Dedi, si Piut. Betul, bukan si Dedi itu, si Piut. Bukan nama si Piut, si Dedi, si Dedi. Ngapa sih si Mulutnya Dedi? Dia orang gila itu, orang perempuan gila. Ini perempuan gila emang kok. Nah, yang ngaku si Dedi itu perempuan gila, itu orang perempuan gila. Pukul-pukul si Piut, si Dedi, si Dedi, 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 bohongnya pukul si Piut. Tapi si Dedi itu Kayak namanya. banget, kayak boran segala sampi-sampi orang mulut aja pada mengok, kagak gelap, Gablek. Kagak tahu diri. Kagak tahu diri emang si Dedi. Mulutnya mengok itu kagak tahu diri, kata dia mah kaya atau bang si Judi, nama si Udin, bukan si Kurnain, si Kurtubi. Lah, tapi kalau Orang namanya perampokan di si Kurnain, si Kurtubi. Perampokannya di mana? Lah, di dreman, di drem-dreman ngerampok dia di dreman nonok si Judi, nama si Udin. Si Udinnya kudu dipotong, dijejelin pakai batu kali. Ngaku aja. Kalau pakai batu kali mah sobek dong. Kaya buat kata dia mau punya drem-dreman moron. Kayak jago kaya aja, pantas kagak mau mantau-mantau gitu Kagak dia. Bisa, dia kan punya. Kayak kaya aja. Ya Punya apa? Punya itil tai. Punya, dia punya. Emang punya apa? Bool atau bang si Pio? Dia bandar semut. Bandar si Piut, boolnya. Lah, kalau punya bandarnya begitu mah dia Bukannya si Adik orang berpuluh-puluh tahun si Boy aja dikerjain sama dia. Sama Lah, si tapi Piut, si Boy tapi si Boy begitu dia punya udah supir. Modar, udah modar dikerjain. Ah, ada, masih ada dia Yang jadi itu udah supir. modar. Dia masih jadi supir. Sama ada yang hidup si Piut tuh kudu pada ditimpa-timpa gitu kepala. Jadi supir si Boy, si Boy, si supir, si Endrik. Gua bilang si Endrik, Endrik kata siapa pun si Piut, si Endrik, Endrik tai. Piut udah mati, udah almarhum. Lah, Bohong orang gua bunganya nono gua apa ya man gua apa ya man lagi nono ke sono si dijajalin nonoknya lagi. Segala si Raya lu kalau lu kerjain si Raya lu potong itil bohong nama berapa ya man lu tinggal lu gua jajalin ke mulutnya sono. Orang udah gelo kali itu dia. Enggak boh, jangan. Orang gelo, bohong, jangan percaya orang gelo. Lah, tapi dia punya motor, Polami. Gelo, Oh. gelo gudang di dalam lu gua set ya mulutnya. Tapi dia punya. Nonok udah kayak nenek-nenek egle, udah gelo gitu. Eh, gelo gimana, dia udah punya, dia punya Orang motor. gelo, ketemu orang gelo gitu. Dia punya motor, punya mobil, bandar padi. Bandar tai, wadi aja boleh ngerampok kagak gablek. Gablek gimana orang punya bandar padi? Kagak gablek orang gembel, Gablek. kayak dia boleh ngerampok harta Belanda bongkaran, bukan hak dia, apa Belanda dia. Ada bandar dia itu tanah 2 Kagak punya meter. Hak milik dia, Belanda rampogan, Ada menurut APBN tuh. Bukan hak dia. Ngaku aja di bekal borahan, di bekal boran, boran apa tanda tangan kertas nama apa yang punya usahanya. Lah, dia punya Orang surat-surat. kagak gablek jadi rampok, jadi copet, talen-talenan orang, jadi rampok talenan. Dia punya surat-suratnya, Polami. Rampok, copet, kagak gablek, talen-talen, segala penyanyi, segala apa, orang gembel, kagak patutnya seorang penyanyi, orang gembel Bukan gitu. Orang gembel, dia itu bandar singkong. Ya orang-orang gembel, bukan seorang artis penyanyi apa, muka wajah orang geblek. Geblek dari mana dia? Orang kagak gablek, orang pire. Udah gelo. Pire. Artis, ah, udah pire. Pirenya gimana? Artis pire tuh orang gelo. Nggak mungkin. Brengsek. Kagak mungkin kapal berbrengsek begitu mah pire Orang mah. ngebesi orang ditangkring-tangkringin. Lah, tapi itu besi dia punya dia juga. Kata siapa bongkaran kota Jakarta dia punya usaha dia bakal boran sama dia dianggap dia paling kaya. Lah, emang dia Ya enggak apa, Lah, dia milik orang. Dia punya banda nih, banda ke bambu, banda. Bandel dia kalau dibilangin kagak ngedenger, telinganya buta, matanya buta. Dia nggak bisa, Polami, dia itu punya bandar bambu. Orang bandar gembel, singkong. Kagak gelabang hidupnya minta-minta yang kagak tahu diri dari belanda-belanda harta orang. Lah banget. Teng-tengan orang, gedung-gedung orang rampung, orang teh enakan. Lah, dia mah punya bini artis. Dolar, dolar, artis apa lagu tai. Gua kagak pason seorang artis nih. Kemarin ini dia ngerampok film di kota Jakarta. Bioskop film bukan si Iping yang pasung, si Iping itu kagak pasukan dari kota Jakarta. Tapi si Ipin itu punya si Iping dia itu gembel, kagak enak aja dia punya duit dia. Ah. Duit ngerampok, mainnya di Bekasi mulu dilihat. Kalau di Bekasi mah dia itu punya Dia teman. itu bukan temannya si Emir, tahu, bukan hak dia. Nih Ah. kalau si Mujiat temannya si Emir, kalau dia mah bukannya. Kalau si Mujiat udah almarhum, kalau si Emir itu dia itu orang Tanjung Pura. Tanjung Puranya bukan temen dia, dia mah kagak bakalan berteman di bagian Bekasi Tanjung Puranya. Ada dia temennya di Tanjung Priuk, Tanjung Pura. Kagak pasukan. Orang Pasukan. gila, dia mah kagak pasukan. Pasukannya ada loh, Polami. Orang gembel gila perampokan di komplek-komplek dilihatnya. Ada di Banda harta komplek. orang. Ada di komplek. Dibora-borain usaha banda orang di komplek-komplek, kekenyang gegaras makan tidur bangun ngelongongan jurig. Dia yang ngebeset siapa? Ya orang jurik setan kerjaannya gegares makan di tanah orang, mulut nangap-nangap pura-pura berwajah kagak tahu orang gila. Nggak bisa gitu. Rampok, kudunya ditimpa, pala diomong marah. Apa mangkrek-mangkrek pura-pura berwajah syukur naim, pura-pura berwajah syukur tubi. Si Kurtubi mah tahu Lihat saya. orang gila. Punya. Rampok setan. Ada. Mata segala pakai kacamata segala dua dan kayak orang kecakapan kagak tahu hidupnya minta-minta. Tapi nih kalau Polami Orang hidupnya minta-minta, bukan banda harta segala sifat saya punya mobil, sifat saya komplek, komplek, komplek itu pada bakal perampokan. Kalau endorse masuk gimana ini? Lah, zaman si Lima, zaman si Ida perampokannya. Dia orang kagak ngaku, si Lima di komplek dikerjain sama dia pada si Ida. Pada di komplek si Idanya langsung mati sama si Lima. Saya yang udah nyaksin sama si Lima sama si Ida. Oh, nggak bisa. Gonjengan aja ngambil di si Lima si Ida, akhirnya apa? Bongkaran batu-batu. Polami bohong. Rumah komplek-komplek. Alah, Polami bohong. Emang iya saya Kagak, ngomongnya. Polami bohong emang ah. Bohong kata siapa? Orang gembel. Ngedirin itu arak itu penipu orang, bukan hak Bohong. dia. Bohong kata Orang Poyanti kagak ki. gablek. Kata Poyanti ki Polami bohong. Nama dia bukan si Yanti, nama dia anak Maus, Mak Encit namanya. Mak Encit itu Maus itu orang gila. Tahu nggak? Kagak. Kalau Maus, Mak Encit itu anak keturunan orang gila. Itu si Una Maus teh mukanya udah kagak ngaca lagi. Kagak, katanya Polami itu bohong. Kalau Polami itu Orang ngomongnya suka gembel. bohong mulu. Polami ternyata bohong Kagak mulu. Mengok, kagak gablek, belanda orang dianggap kaya banget. Kagak, Polami itu bohong Kagak mulu. gablek. Baju orang loh lagi dikoyok sama dia, nempatin di mana aja, kayak kaya aja orangnya pada kupingnya pada budang. Siapa yang dikeroyok? Kupingnya pada budak kagak punya mata di bakal ngerampokan satu ngerampok semua. Kalau orang ngerampok dan ikut-ikutan kita. Siapa Ini yang? mah kalau orang ngerampok dia ikut-ikutan ngerampok. Lah, Polami juga ngerampok. Orang pada ngerampok mana gua mah duit kagak Alah. ngerampok gak. Alah, bohong, Polami bohong. Gua mah kagak ikut-ikutan orang perampokan lah. Buktinya si Boy apa? Apa? Si Boy kagak dikawin sama Maus Mak Encit, ngaku Maus Mak Encit dikawin itu pembohong Maus Mak Encit. Enggak bisa. Si Adik juga bukannya. Nggak bisa. Berpuluh-puluh tahun. Si adik saya kenal. Mati udah si Adik berpuluh-puluh tahun. Si Boy mati berpuluh-puluh tahun. Tapi si Boy kemarin ngobrol sama saya, bohong. Polami itu kalau ngomong, Polami itu bohong Orang kalau ngomong. gila si Piut mah banyak Alah, enggak, kerjaan. Polami itu bohong kalau ngomong. Kayak kaya aja bilang keroknya matanya pada buta. Kayak kaya aja kagak gua bang udah kayak hartawan aja. Agak hartawan, Polami aja bohong. Gembel gila ngeroyokin orang hidupnya minta-minta kagak gua matanya buta gitu. Bohong Polami. Kagak punya mata udah kayak orang kaya kagak tuh belanda orang. Nih, katanya si Boy itu katanya Polami kalau ngomong itu Modar, bohong. Si Boy udah modar, anak si Adik udah puluh-puluh tahun direnggut sama orang-orang gembel. Kalau tahu. Kalau si Hendrik, Endrik kagak ada nama Endrik, itu orang gila. Nama tau bang si Judin, nama si Udin, bukan nama si Endrik, bukan itu orang gila. Nah sekarang, Nama si Endrik Endrik tai. nah sekarang Udin. Polami dikasih kambing. Gimana? Kambing apa? Rampungan domba. Dia itu rampungan domba di zaman arak si Endrik Sitika dibongkarnya di arah empoknya si Tarmu Kata pada waktu siapa? itu. Jadi rampoknya dia. Kagak, tapi katanya Polami itu dikasih kambing buat Bandel pakai kampung. gila itu orang si Piut palanya buat bandel gila. Kenapa bandel gila? Itu kenapa Polami? Kambing buat bandel. Lah, nggak bisa bandel. Itu mah Polami. Polami kan kerjanya jet karung. Jahit karung ge tadinya orang tua saya, mari-mari orang tua saya dikerjain sama orang dia itu pada pengangguran. Ya saudara saya dikerjain, direbut usaha bandanya, mau ngapain dia ngerebut usaha banda orang pengangguran kagak ada kerjaannya. Jahit karung dia kagak bisa, dia mah jahit karung kagak bisa, ngebacot doang, bacot doang, pakai mix segala anu-anu. Ngejahit karung mah kagak bisa, orang kalau bisa mah kagak ngomong aja, ngegrohol. Tapi si Yuli tuh badannya gede tau. Bukan si Yuli, bukan si Siti, moron setannya. Lah, Ngomongnya ngegrohol segala gede, udah kayak kaya aja. Tapi badannya bahenol. Itu di si Uki, teh bukan banda dia, mustinya di si Uki dibongkar. Bakal perampokan, dia itu bukannya haji orang gila. Nangkung di si Uki, Uki, banda orang, harta orang. Udah biasa kalau orang pengemis gembel. Kagak tahu diri sama usaha banda orang. Kagak bisa. Orang gembel, dia itu keturunan orang gembel. Lah, kalau kagak gembel, kagak begitu. Kalau Polami keturunan siapa? Lah, saya mah keturunan gembel ke bebenah. Bebenah kalau sampah ambrak-ambrakan kagak tahu dan kalau dia kerja lu dua dan kayak ketakepan kayak kekayaan, emang kaya banget. Tapi dia bahenol. Badan. Bahenol ke dandan mulu kerjaannya. Lah, tapi dia cakep badannya. Montok, montok. Gara-gara film itu, gara-gara ada film. Tapi dia montok. Ngaku-ngaku seorang penyanyi. Tapi montok Mari-mari dia. Dia pergi ke kota Jakarta, supirnya pada bego. Kalau dibilangin kagak ngerti supir-supir. Nah, Kagak tahu orang perampokan pasar. Emang supirnya ngomong apa? Supir bilang kalau perampokan bongkarin aja, kagak perlu untuk didiriin karena ngerugiin. Kalau perempuan gila yang suka dibawa-bawa aja, pakai mobil, akhirnya apa ngebahayain supir. Tapi dia dibeset, Polami. Orang gila, merampok, galak anu-anu itu salah dia. Yang bener gimana? Yang benar mestinya dia bener-beneran, dia ngumput, mobil kagak gablek di komplek, buktinya belandanya aja belanda si Ucu, tahu nggak? Enggak. Usaha si Ucu dia punya. Oh, si Ucu yang jualan karung. Si Ucu itu kemarin ini punya gudang dikerjain sama-sama orang gelandangan. Akhirnya apa? Mati si Ucu. Iya, jualan karung bukan? Yang kagak jualan karung, si Ucu mah punya gudang. Akhirnya dia perampokan gudang komplek-komplek. Kesetanan dia. Akhirnya apa? Gerombolan anak-anak diangkut-angkutin. Entah komplek-komplek dikerjain 20 tahun semenjak si Ucu itu matinya lakunya. Semenjak si Lima, semenjak si Ida. Semenjak si Lima sama si Ida. Tapi dia cakep montok. Si Lima sama si Ida bukannya muka wajah dia, dia itu meniru wajah muka si Lima, si Ida udah pada mati kerja di komplek-komplek sama dia. Orang bilang pembrengsek, bukannya dangsek dia itu orang pembilang pembrengsek si Lima sama si Ida. Si Ambo-Ambo, Bapak Berjo, pada dikerjain. Ya, Bapak Berjo aja mati kagak hujan kagak angin loh, buasinya loh. Dibongkarin sama dia, dibakal indam, dibakal pabrik, kagak tahu beberapa beri pada mati. Si Lima, si Ida. Tapi si Polami Ambo-Ambo. Sering jahit karung. Jahit karung mah masa udah pada mati. Lah, itu Udah itu buntinya, mahnya buntinya. Polami. Itu mahnya Itu mah Polami. bukan. Siapa? Itu masih anu Empo Arna. Itu Empo Waseja siapa? Arni. Itu mah bukan Mas Seja, Empo Arna, Empo Arni, si Tiwi, si Uun, anaknya Abang Umut. Keturun turunannya dia mah, bukan dia mah. Yang nempatin itu Empo Arna, Empo Arni, pada Udah. Bang Umut, Udah. Si Tiwi, si Uun, pada nempatin. Udah. Pada kagak dapat tempat mungkin itu dia pada ngecembreng aja murah. Konten tuh mau nggak konten? Kagak dapat tempat pada ngecembreng murah. Kalau dia mah cantik, Po. Artis. Polami. Kalau dia mah artis cantik, montok, bahenol. Itu Bang Piut itu bininya rupa-rupanya itu dia. Lakinya si Piut, anaknya pura-pura si Eros, kagak tahu mukanya si Eros, layang sama si Juri itu. Tapi dia pantatnya gede. Si Juri berpuluh-puluh tahun punya besi, boleh perampokan di komplek-komplek. Tahu nggak si Enjong, si Juri, Nenek Poti, apa besinya boleh ngerampok. Itu gitu gedung itu pada boleh ngerampok gitu dia. Gedung itu pada boleh ngerampok si Juri, no besinya pada boleh ngerampok. Gua orang gua bajunya gini. Sekarang jualan baju, bajunya ditolak pada bakal rampok. Tapi Polami sekarang, Buras tapi bajunya. Polami sekarang jadi, Rampok di pasar-pasar. Woi, Polami sekarang jadi artis. Artis mah kagak penyanyi, dia lagi nyanyi lagu apa, lagu itilnya yang ditanyiin gitu. Empo Alami jadi Bukan artis. Artis, itu bukan masuk film, orang gila Kagak, dia. Empo Lami jadi artis. Orang gembel geblek kudu diborgol dia mah. Empo Lami jadi artis. Empo Lami jadi artis sekarang. Empo Lami jadi artis, banyak Orang penggemarnya. gembel, kagak gablek kayak nonoknya, nenek-nenek udah dijemberin orang kagak tahu diri. Waduh, orang kekayaan orang, bener kalau dimodalin orang mampus. Sebel banget saya, orang nenek-nenek kagak gablek kayak orang kaya aja. Buanda orang ke sekelilingnya. Udah kayak orang sok kaya aja. Siapa yang dibeset? Orang kayak sok kaya aja, orang gembel. Gua dong orang tanah orang. Udah kayak company rampok aja di anu di delem-deleman. Tapi kan itu buat kasih buat Polami. Buandel gila itu nenek-nenek teh, orang buandel gila. Nenek-nenek siapa? Nenek-nenek orang gembel. Yang gitu. Gembelnya siapa? Si Piut keturunannya orang gembel gitu. Piut itu almarhum, udah almarhum. Udah meninggal. Pura-pura nyupir, pura-pura di dreman, gua kagak gablek. Kayak kayak si adik-adik apa lu nenek-nenek sono lu bawa ke sono, orang gembel gitu. Lah, emang Polami kenal si adik? Udah kayak kaya, udah kagak gua ada adik-adik tai kalau ke si adik, bukan. Berpuluh-puluh tahun dia bukannya si adik, orang gembel. Namanya dia si Judi, nama si Udin. Siapa? Gembel gila kagak mau mantog-mantog di tanah orang. Gegaras makan boleh ngerampok. Ya, tapi kan dia punya tongkat. Tongkat apa? Gudang orang, bukan gudang dia. Apa gudangnya boleh perampokan milik orang? Empo gabung yang punya gudang bukan dia. Ya, yang punya gudang mah Raffi Ahmad, Nagita Slavina. Yang punya gudang punya si Tarmi, dia yang pada ikut campur urusan gudang orang. Itu ada yang punya gudang mah Raffi Ahmad. Kenal nggak Raffi Ahmad? Belum orang kagak hujan kagak angin. Raffi Ahmad, dia punya Raffi Ahmad itu. Anak udah dijemberin orang udah kagak gabek, nama tuh Bang si Piut udah kagak gabek, mutu pada mengok nipu orang. Dia punya Raffi Ahmad itu. Orang rampok dia itu, orang perampokan, kerjasama untuk perampokan negara orang bakal rampokan, akhirnya apa, pada mati orang kerja sama dia. Lah, akhirnya yang kerja kagak ada pada. Nah, sekarang dolar naik 17 ribu. Dolar bukan seorang asing. 500. Seorang asing kagak masukkan dolar. Lah, tapi dolar sekarang naik. Perampokan, perampokan itu dia bukan si AA, si Alep itu orang geblek itu orang. Nama dia bukan si AA, si Alep itu orang geblek gitu orang. Kagak gablek desa desa orang bakal perampokan. Tapi dolar sekarang lagi naik 17.500. Kaya banget dia. Segala Kaya tetuang banget sih. Tetuangan dibakar rampokan. Segala weling-weling orang dibakar perampokan, orang kagak gablek. Sekarang Polami kalau dikasih mobil mau? Ngapain mobil atau bang, mobil bakal rampok? Ah, tapi buat Polami itu mobilnya. Mobil bakal rampok, dia punya mobil dibakar perampok dan akhirnya dia nepak jadi seorang rampok. Lah, Polami nggak mau jadi rampok. Lah, saya mah belum pernah ngerampok-ngerampok begitu, itu mah orang yang ogah capek begitu ngerampok. Polami mau nggak, Ja? Jambretan, talen-talenan orang yang kagak ada kerjaannya. Lah, kalau korupsi di Komplek-komplek jadi rampok, bila ada talenan orang udah main jambret aja. Kalau koruptor di Indonesia itu sebutan Nah, apa? Buktinya pokoknya si Tarmi mati dikerjain, dikeroyok sama dia. Talenannya. Siapa dikeroyoknya? Lalu komplek-komplek segala si Lima, segala si Ida pada kerjanya sama dia, pada. Iya, ntar, Mak. Ah, minta pelapangin palsu, ah. Waija. Maaf, Pak, Haji lagi ngonin ini. Saya lagi nganin ini, Wak. Mati lu lampu. Lampu lami no, yang ngecetrek-ngecetrekin no. Lampu lami yang ngecetrek-ngecetrekin KWH mulu. Lah, udah dibongkar, listrik-listrik kepada cabut-cabutin. Lah, Empo Lami emang ya sengaja Empo Lami mah. Kemari es kulkas kepada dibongkar-bongkarin. Listrik kepada dicabut-cabutin, dibongkar. Tuh Polami tuh. Polami no, diputus-putusin mulu lampu. Maka perampokan mulu Polami. Oh no, rumah Polami kenapa nggak ditempatin? Polami. Oi, rumah Polami nggak ditempat-tempatin. Lah, rumah gua dibongkarin, tempatin orang. Lah, itu ini Wa Eja kan anak Lah, mamanya Polami. Tempatin sama orang. Lah, Gua dibongkar-bongkarin rumahnya. Semua gua dibongkar-bongkarin, bongkaran semua. Tapi dia Polami sekarang jadi artis. Artis, artis, orang rumah orang dibongkarin, nempatin rumah siapa aja artis. Nih, dia nempatin rumah siapa aja, dia kagak gablek punya rumah. Rumah orang mau dipasuk-pasukin tuh buktinya tuh. Itu rumah siapa? Rumah orang ngemper-ngemper, dianggap kaya banget. Bilang Nggak tahu orang. itu rumah siapa. Eh, suruh lu bongkar nggak dan tutup di sini mantap, Pak. Lu jangan orang gila dilayanin aja betul-betul kayak tangkapan kayak itu lu. Kayak orang gila aja lu suruh bongkarin aja semua. Kayak orang kaya aja lu. Segala pakai gelang, segala memang lu anak orang kaya begitu. Omelin lu. Udah kaya apa aja. Suruh dibongkarin bilang, tuh anak perempuan Jember, tuh anak keturunannya. Udah kayak orang kaya Duduk aja. lagi, duduk lagi di situ. Suruh mantau gak dibongkarin. Bisik-bisik apa lu? Dia bikin kurang aja, mana wakil imam? Suruh diurusin sama wakil imam semua, suruh bongkarin. Lu orang-orang gila. Si Piut ini kerjaannya mantau gak lu nempatin wakil imam lu. Ini gua kayak kaya aja mau tempat rumah orang apa lu, kayak kaya aja lu, tempat lu apa, kagak ada merek lu. Kagak punya cecowong, bedongan suruh bongkarin aja. Kagak punya cecowong lu, kekayaan orang, pada orang kagak punya otak. Lu Itu banyak apa? Itu emaknya Polami. Orang yang kerja, lu yang lagi ngaji maki orang, emang lu kerja apa gua tanya rumah lu. Lu itu orang kagak gablek, mesti tahu diri. Kalau orang kagak sini meh bongkar, sini meh rumahnya. Juga si Anen, si Ani bongkar. Orang kagak ada kerjaan itu orang. Mantau. Dan banyak cincong di sini, orang kagak gablek. Belanda orang udah pengemis gembel. Segala sok kaya udah layan sama sini meh emaknya. Kayak sok kaya banget, udah kagak gablek, mana wakil imam, suruh diusir tuh orang. Suruh diusir wakil imam. Suruh bongkar semuanya gedong-gedong bilang. Kagak perlu orang-orang gembel begitu-gitu. Pangkat lu kagak tahu diri. Tunggu si Piut kagak mau mantau-mantau di rumah orang. Sini meh mantau lagi. Kagak gablek, kayak orang gila gitu. Udah layannya lu sama orang sini meh orang geblek begitu. Dianggap orang kaya begitu. Kagak tahu diri. Baru-baru apa? Kegelaras doyan ngebok tapi kagak mau apa kerjaan lu. Domelin maknya. Mana? Lu bongkar nggak? Ah, mantap nggak lu? Kita tahu aja lu bongkar. Orang gila lu lemparin nggak sisa kamu keturunan anak nggak lu lemparin nggak? Lu buset nggak kekayaannya? Mantau, balik nggak lu ke negara lu? Kagak gablek lu. Ngomong marah. Mana punya pakai masuk merah-merah, tanah merahnya su bongkarin orang gembel dia. Kagak mau mantau, mantau di orang. Mana wakil imam suruh diurusin rumahnya. Itu lagi gila di senonoknya. Orang gila dikerjain pengen lu gua rojok mulut lu lagi lu. Orang gila di demen begitu suruh bongkarin. Berani tertawa-tertawa lu kalau udah buset nonok lu. Udah layan banget kayak orang kaya aja. Rojok nonok, mantap lu, mantap gak lu di rumah orang. Mantap gak pada lu bongkar-bongkarin. Tadi tai gitu. Belanda orang kagak mau mantau-mantau. Orang lagi luar gedung lu kudu jadi congkel mata aja lu kayak kaya aja di sini sindirin deh lu. Rumah di gedung suruh bongkar. Di sini-sini orang kagak tahu diri tuh orang sini memang ya kudu istilahnya. Bandel nak marga keluarga lu orang kagak gablek. Budak kupingnya ge, budak kupingnya ge. Oke, karena Ajarin marga keluarganya. Karena ini maghrib, kita break dulu. Break eh. Kupingnya budak, orang-orang ajarin marga keluarganya kagak gablek. Maghrib, maghrib, maghrib. Mami, maghrib. Si Arab budak kalau anu kalau ngaku si Arab dulu, busetnya si Arab juga bukan beda dia. Maghrib, maghrib. Mantu si Arab tuh gudang orang. Maghrib, maghrib. Kita dulu. Bandel kalau dibilang gua ada bandel. Pintar jadi copet, jadi rampogan komplek-komplek. Si Arab tuh lu ajarin lo setannya gitu. Kurang ajar itu lo. Lo kayak orang kaya, motor boleh ngerampok, mobil boleh ngerampok, masjid-masjid orang ditangkring-tangkring, gedung-gedung orang. Maghrib, maghrib. Orang yang kagak tahu diri itu orang. Dulu maghrib, maghrib. Break dulu, break. Udah maghrib, maghrib. Tar marah-marahnya. Tar dulu marah-marahnya. Maghrib, maghrib. Rumah orang dipasuk-pasukin mulutnya ya masya Allah. Eh, mulutnya masya Allah. Lah kan, Polami, oke lanjut. Tuh. Ini kan emaknya Polami. Katanya Polami No, enggak. Si Nime di dalam rumah orang no, si Nime no kerjaannya di dalam rumah orang no, si Andan sama si Adi lagi no di dalam rumah orang. Iya. Orang kerjaannya no si Andan si Adi bakal perampok ngerem di rumah orang no lagi. Tuh, ini kan Orang ini si Nime setannya sama emaknya kagak mau mantok-mantok ke emaknya, ngerem aja di rumah orang. Ini kan rumah emaknya. Lain no si Nime no, saudara lu, tetangga lu, orang setan no. No si Andan lagi setannya sama si Adi sama si Merian no setannya. Kenapa emang dia? Lah, di rumah-rumah orang mulu dipasuk-pasukin no. Segala si Nime, segala si Andan, segala si Adi, segala si Meriah. Lah kan si Maria tukang jualan cilok. No, si sini lagi setannya no. Anu-anu rumah orang. Ngomong kagak apa kagak, kalau ngerampok dagang ngecep aja kagak tahu dagangan si Emur. Si Emur dagangannya kayak pada buras dikerjain. Ngakunya disititin, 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 suruh bongkarin bilang. Pada perampokan disititin, ngapain ngedep-ngedep, apalagi di nenek Dana bilang. Ntar kalau dia ngedep di nenek Dana suruh bongkarin, disititin suruh bongkarin, besi-besi dia bisa ngedepan apa ya, miliar-miliaran orang ngeroyok, badang ngeroyok, bukan sekolahan. Itu Nenek Dana. Itu kan emaknya Polami. Oh no, di nenek Dana rumahnya di bakal perampokan lagi ngeroyokin di nenek Dana, bada. Pura-pura pada sekolah di nenek Dana kagak tuh ngeroyokin orang, marga keluarganya. Tapi itu emaknya Polami kan? Lu bukannya itu, ayam mah ono orang pada di nenek Dana. Gua lagi nenek di si Titin, di kamar si Titin lagi besinya no. Dia mah kalau ngerampok emang di besi-besi si Titin, di besi-besi nenek Dana. Lah kagak ngomong kagak apa, dia mau udah ngecep ya. Tapi Polami sekarang mau kurban. Bukannya korban, perampokan. Kalau haji bukannya seorang haji, jadi perampokan komplek-komplek. Korban mah kagak masalah korbannya, rampok. Dilihat. Tapi Polami sekarang mau kurban itu. Ada yang ngasih kambing sama Polami. Bukannya kambing, domba si Endri kemarin ini segiringan dirampong. Bebek si Ucu kemarin ini segiringan lagi dirampong. Dia ngerampongnya pada di si Ucu. Polami di Punya gudang. Dikeroyok si Ucu. No gudang si Ucu apa jadinya lah pada rampong. Nenek Diana ge berpuluh tahun, nenek Diana si Ucu, lakinya si Ucu di komplek-komplek berpuluh tahun. Tapi Polami mau dikasih kambing ini buat besok kurban. Bukannya kambing, dombanya dibakar perampokan. Iya, domba. Polami mau dikasih domba. Gimana Polami? Domba orang pesegiringan dibakar perampokan. Udah, Polami mau nggak itu tukang domba? Domba orang pesegiringan dibakar perampokan. Orang PAG kagak bilang ngerampok, pada ngecep aja orangnya pada gila. Anak petun pada gelo yang kagak bisa pada ngomong. Polami kan punya cucu. Kalau ngerampok pada ngecep, ya buat apa ya man kerjaannya anaknya setannya lagi. Kenapa dia? Ngerampok kerja sama. Bapak Yaman, segala Bapak Yaman kerja mah kagak bisa pada kerja si Raya, nih pada kerjaan. Kerja apa emang dia? Si Raya berpuluh-puluh tahun si Raya diajak ngerampok di si Ucu gudangnya. Lama-lama si Ucu pada modal gara-gara si Raya. Bakal perampokan. Si Rayanya setan. Bapak Yaman di anaknya setan. Kalau disuruh ngerampok mau aja kerja sama. Kalau kerja masih mending. Anu sono le, sono le, ayo. Ayo sono, gua bakal ngambil urusan orang kampung begitu di rumah-rumah. Siapa yang di rumah? Di Roman Rohim udah kerja agak anu si Piput itu. Udah, closing dulu. Makasih semuanya gitu. Woi, makasih semuanya gitu. Ya, terima kasih semuanya udah dah. Dah. Terima kasih, kita tutup dulu, oke? Oke. Terima kasih, terima kasih.